Nangphan ke kaiketa nening nangdoher dikdik di. Nangphan nangketheklong cheng pensi nening nangdokdetlo. Aphong aphong le ne nangchorju seta nangkeme thekthe. Athe madu penta ne kechingki ke alang kuku. Seta rero atum ke ephan epanang pre. Nang le nephan nangseng nanghanghe pusita, rero atum ke itum aphan seng kachehang si nangketinlo. Ejo arni si nang ra chetheklongle anta, ipolo ne do thekthedet iti. Nangtum achephong ne nangkejui ahut nang ra chetheklong anta, nening karong chepu thekthe pin an an do. Nang le nephan kanghon ave pusita, ne seng kachingsam ke nang pen anpar madu aphan ta ne seng chingsam dam thekthedetlo. Seta nang pen ne kachetongji akopai kavedet apotlo kanghon. Nang chetong ti seta mo menchi men abang ke itum le chetong veklo nang.